Siangtho kikupna. Lungdam ei. Minute 30 sung Zomi khangnote tawh Lai Siangtho kikupna. Tuni-a hong paite zong lungdam hang ei guai. Bang a hiam na dotnop uh maw? Na dotnop uh bang hiam tuni, na dotna uh pen khawl dih uh. Nambat 666. Bang hi a, bang hun ciangin kihawm ding a, kuate in khen ding a, a lauhuai ding hiam? Hih nambat 666 pen theih ding a thupi khat hi ei. Tuni zong khangnote hong om thei i hon khat bangzah pha hi a, tuni zong 10 val maw? Ya, Sangpite, Kaptawngte unau, Cingpite, Vungkokte unau maw? Kimpite unau, Naunuam, Khakhaite unau, Kimhoih, Ngaite maw, lungdam ei, Khampi le Muana zong kihel thei maw? Ha, lungdam ei guai, hih 666 pen bang a hiam? Bang hun kua bang ciaptehna hiam, sapi ciaptehna kici in i mu thei ding hiam? Ahih kei leh kua hawm ding hiam? A lauhuai diam? Tua tawh kisai maw? Kawlgam a ka sanggamte in ah Pope Francis Kawlgam a pai ding in ah hong gen hong hopih uh ahi ve. Wow, Pope hong pai ding ci in ah nambat 666 hong hawm ding ci ka lei ding uh hiam? Ci ahi ve. Hih nambat 666 pen Lai Siangtho sungah mun khat bek ah om ahi ve. Mangmuhna a lian 30 a neu 8 ah. Mangmuhna a lian 30 bup pen nak thupi maw? Daniel a lian 7 sunga tawh kizom ahi ve. Hong do ni ngei den te maw? In Daniel a lian 7 a sapi teng gen dih uh leh. Ok, humpi, bompi, kamkei, samin kithei lo, kineu, maw le. A lian 8 a hi leh, tuutal ki nih nei leh keeltal. Tua teh a khiatna kibang ahi ve. Tua pen Mangmuhna 13 sungah sapi khat a mu ahi ve. Johan in tua sapi pen a lu humpi na la kai, ki 10 nei, a lu humpi na la kai, a pum kamkei, a khe vom khe. Tua maw? In tua khit teh a lian 11 ah tuuno banga ki nih nei, gulpi banga pau thei a cih pen, tua pen America ahi ve. Ki 10 nei sapi, a pum kamkei, a khe vom khe, a lu humpi na la kai, tua pen Papal, Babylon, Medo-Persia, Greek, Rome, Rome pen milim bek kumpi, pagan Rome. Christian hong suah teh Constantine kumpipa ciang Papal Rome ci-in tua Pope i dinna mun pen tua tawh kizom Mangmuhna le 13 ah a gen ahi ve. Hih lai-ah en ni maw, Mangmuhna 13 a neu 18 ah a gen hi na, tua a Lai Siangtho mahmah in sim leng, bang hun ciang hong kihawm ding a, tua ciaptehna bang hi ding a, i mu thei dia, ahih kei leh i a lauhuai dia. A lian 13 a neu 16 ah. Tua hi ciangin amah in upa, naupang, sumhang, mizawng, sila, to nei lo khempeuh, sahang min ahih kei leh tua min ciaptehna khatpeuh a nei lo peuhmah sum zuak thei lo, lei thei lo dingin mi khempeuh khut taklam tung ahi zongin, a taltang ahi zongin a ciaptehsak hi. Hih thu ah pilna a om hi. Pilna a nei mi in sa hang nambat sim ta hen. Bang hang hiam cih leh mi khatpeuh nambat ahi. Tua nambat pen 666 ahi hi, ci ahi ve. In hih Mangmuhna sunga a genna ah mi tampi takin a lauhuai mahmah dinga ngaihsun napi in, dawimangpa a hai loh dan, dawimangpa a pil dan i telkhialh dinga hong koih ahi ve. Midang tampi takte gen in ah, status cih maw, hih khawnga i pum tunga lai kigelh, i tal khawnga guk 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 hong gelhsak ding hi cih khawnga dawimangpa in hong khem ahi ve. I khut khawnga hong gelhsak ding hi, khut pek khawnga hong gelhsak ding hi, a ke microchip tawh hong guang ding hi, a ke ID card 666 hi ding hi cih khawng dawimangpa hong khemna ahi ve maw le. In dawimangpa hong khemna hin a taktakin ah i theih ding thupi mahmah maw. A taktak i theih kei leh ei Seven Day sung nangawn ah maw, thei kei leng kuakua i hi hangin dawimangpa in hong khem ding ahi ve. In nambat khatna, a ciamteh ding kua ahi? A ciamteh ding, ciaptehna khen ding kua ahi? Mangmuhna lian 7 ah sim leng na ciamteh uh maw? A lian 7 a neu 2 ah pan sim ni. Tua laitakin a nungta Pasian ciaptehna a tawi vantungmi khat in nisuahna lam pan kahto ka mu hi. Khat bek ahi ve. Vantungmi khat bek a ci ve. A ciamteh ding vantungmi a ci ve. Thupi maw? Mihing hi lo ahi ve. Vantungmi ci ahih teh, vantungmi ciapteh pen mihingte mitmuh ahi dia? Hi lo ding, nak thupi ciamteh ni aw. Hi takah tua mi in leitung le tuipi tunga bawl, tuipi tung le leitung gimna a bawl thei vantungmi lite kiangah i Pasian silate a taltang tungah ka ciapteh khit matengin, leitunga ahi zongin, tuipi a tungah ahi zongin, singkungte ahi zongin na gimsak kei un ci-in nakpi-in a kiko hi. A ciamteh ding bangzah? Vantungmi khat. Vantungmi nih ahi a? Hi lo, vantungmi khat a ci ve. A neu 2 ah, tua laitakin a nungta Pasian ciaptehna a tawi vantungmi khat nisuahna lam pan hong kahto ka mu hi. Tua pa vantungmi khat ciapteh ding ahi ve. In vantungmi khat in na a septeh manlang maw? Sapi ciaptehna a tum ding zong vantungmi, Pasian ciaptehna a tum ding zong vantungmi, vantungmi ciapteh a siltup i mu dia? Mu kei ni. Tuate i tala kigelh ding ahi dia? No. Khut tungah e, mi muh ding ahi a? Hi lo. Tua pen Mangmuhna sungah a khut taklam tung ahih kei leh a tal tungah a cih pen bang a deihna a? Hih tal cih pen hih i talah i taklam, bangci i mai, i tal nei mahmah penah i frontal lobe ci-in tua takah khentel theihna, decision, khentat theihna hong koih ahi ve Topa in. Tua pen gen nuam ahi ve. Mite, dawimangpa in ni khat ni ciang tua banga vantungmi in hong ciapteh ma-in midangte in a upkhial ding uh deih ahih mana, tattoo khawng, microchip khawng, hih takah hong belhsak, i talah hong tumsak ding, cia na pangpang dingin tua kala ciaptehna kiman ding. Tate hehpihna kong kikhak ding a ut mana dawimangpa in hong umkhialsak ahi ve. In a ciamteh ding vantungmi hi-in ah i mu dia? Mu kei ni. Tua pen bang hun a ciamteh ding? Hehpihna kongkhak mah deuh. Mangmuhna 18 ah en lai hang maw? Mangmuhna 18 a neu 1 ah en ni aw. No zong na en sin aw le. Tua thute khit ciangin aana thulian a nei vantungmi khat vantung pan hong pusuak, hong kumsuk ka mu hi. Lei in ama vangliatna tawh tangin a om hi. Mangmuhna a lian 18 a neu 2 ah vantungmi hong tuaksuk teh, hong tuahsuk teh, lei khempeuh tang khin hi, ci ai ve. Bang a deihna? Hehpihna kongkhak ma deuhin Sunday law hong auhsak ding uh ai ve. Sunday law hong koi ci pai ding hiam cih pen thei lian kha ngei. Ahi hang biakna vai sang sipuazi in hong pai masa dingin kei bang a um hi ngei. In i gam haksa i takte American kumpi in ah tun, sipuazi nak kiat lua i takte ci dingin pop bang bangmah sem nai het lo lel laitakin buai mahmah ding i ve. Ni sagih ni na tan nop le buai mahmah ding nai ve. Ni sagih, nipi ni, ni guk sung na sem a, ni sagih tawlnga thupha pia, siangthosak cia Topan ni tuam vilvela a koih ni pen na tan nop a, na siangthosak nop le pop tat nai loin zong nak buai mahmah dingin ki-um hi ngei. Bang hang hiam cihleh American kumpipa in ah America pan, USA pan ci ngiat ai ve. Hih pen mi khempeuh in International Sunday Law i cih pen a kibang lianin mi khempeuh in Sunday ni tang limlim ding hong ci ding hi, ci ai ve. A hang tua hong cih ni ciang khuapi khuaneu nusia in gampalak ah tai un, ci ahi a. In tuni pen sawt lo ahih ciang, a tel zaw a na deih na ngaih nop uh leh tulai thuman ah na zong leu cin maw, limtaka nai khat khat subject a kikoih ahi. No zong na subscribe sak unla, na share sak leu cin mi khat bekin gupna a ngah le zong kiman lua maw. Ministry of Healing laimai 135 a gen den ing. Topa Jesu hong pai lai-in mihing khat bekin gupna ngah ding hileh pai thamsa lua, sih thamsa lua ci zen ai ve. Tua manin nang zong hih i Pasian thugennate na khahkhiatsak lecin khat in thupha a ngah a, thuman muhna a neih leh vantungah yaksi ding ai ve. Tua manin Pasian nasepna i kihel kim theih ding hoih maw? In hih Sunday ni pen mi khempeuh zat dinga hong sangtawi ding uh ci ai ve. Bang hang, bang hun ciangin hehpihna kong kikhak dinga, bang hun ciangin hih nambat 666 kikhen dinga. Aw, na ciamteh uh maw? Hong dong kik ni ngei den ciang. In, bang hun cianga hehpihna kong kikhak ding, bang hun cianga hih nambat 666 hong kikhen ding hiam cih leh, Sunday ni a man het lo Lai Siangtho bup sungah, Piancil pan Mangmuhna sungah themkha beek gual khat nangawn Sunday tan nading a om lo pen, tua pen mah kumpi le biakna makaite in ut le ut kei le mi khempeuh zat dinga hong koih ni uh ciang ci ahi aw. Ciamteh aw, a tung nai na? Tung nai lo maw? Tung nai lo. Hong tung pelmawh ding ai ve. Ni sagih na tan nop mana na sih hun, na sih hun hong kul hun om ding ai ve. Tua ahih takteh tua hun lian pen ciamteh aw. Mi siangthote, tu laitakin leitung kumpite le Pope in zong vaihawmhawm e, global leitung pum tuamin tentan khawng pia ta inah, i hih nasia taka hong vaihawm ding. Sunday ni pen Pasian a ahi het lo, Sabbath ni tanga aana a zat dinga hong koih niteh, thuman thutak a theite hong mawk omin na um hia? Tampi takin sihpih ngam ding ahi ve. A upna uh sihpih ngam ding ahi ve. John Huss te, Jerome te sih banga a upna hanga hong si ngam ding uh ahi ve. Tua hong sih tak ciangin Lai Siangtho sim zong kul nawn lo, thunget zong kul lo phial. Et liana hih tak pen, ni masa ni pen Pasian a hi kei taktak mah ve. Ni masa ni pen, ni sagih ni pen Pasian a hi taktak mah ve, cih pen nupi naupang in i ci dia ei Zopau leng mi khempeuh in hong tel khit teh amau hong ngaihsun ding, hong khentat ding. Amau a khentat khit teh vantungmi in a khentatna dungzui-in Pasian mite a taltang tungah sapi ciaptehna a ngahte, sapi ciaptehna i umah, taumah, tilah, saungme a ci teng maw? Bangbang hi ta leh guai, amau a bel man het kei mah ven, ahi hang amau muhna ah a thu mang ven in, amau muh loh kalin Pasian thu i mang ke a cite a khut tak lamah tum ahi aw. A talah tum thei lo ahi aw. A hang bang, amau um lo hi ven. A upna tawh hi lo ahih mana, a sepna tawh Ecclesiastes sungah gen mate, na khat peuhpeuh na khut na thatang neih zahin na khut tawh sem in ci-in, tua pen um mel lo a, a thumang teng a taklam khutah tumin a um taktak he. Sunday ni pen ahi ding mah e, Pasian a mah hi a ci teiteite, tua ni ciangin a taltang tungah sapi ciaptehna khen ding ahi ve. Pasian ciaptehna pen hih 666 pen a khen ding kua e? A gen kik pak sin uh le, Khampi Mona. A khen ding, vantungmi maw, vantungmi khet ding hi inah, hih takah aman i khentatna thei ahi ve. Khentatna thupi ka sak dan khat hong gen leng. Tun gupna ngah dingte sawt lo a gam palak a, a tai hun ding hong tung ding ahi ve. Tu laitak a tung nai na, tung nai lo, inn le lo kinei, hoih le hoih kei leh nuamtakin ki-ihmu. Ahi hang Sunday ni bek tang ding, Sunday ni bek tang ding ci-a kumpite aana tawh hong bawl, hong sawl ni uh ciang, khuapi, khuaneu nusia inla, gam palak a tai un ci hi aw. Tuate gam palak a i tai hun ding pen om hi giugiau ahi ve. Gupna ngah dingte khempeuh in i palen pau pan khawngin Jesu hong kum ei kuaman cih tuak kei. Gupna ngah lian ding i hih leh thong sung ahih keh gam palak hi tuak. Tua in hih takah Sunday hong aana bawl a, tu laitak Lai Siangtho sungah a om kilkel lo. I tan nading zong a om lo. Ahi hang a ei Zomi tampi takin Sunday ni mah tang kei, lungnuam kei. Ahi hang tua pen Lai Siangtho sungah a om lopi mah a om nading zongin Jesu thawhkik ni hi ci dep, na zuau. Khatvei gen khin ang maw, limtak na na cin. Na kim na pam a te in Sunday ni a kitan ma pen Pentecost pawi hi. A kei le Pentecost pawi Sunday ni ahih mana kitang hi a ci na siate a zuau ahi aw. Jesu hong thawhkik mana lungdam huai in kitang hi, a ci na siate na makaite a om leh a zuau ahi aw. A taktak a tua hi lo ahi aw. Tua ka sermon ah na ngai lecin, Sunday ni kitanna pen Jesu thawh hang hi kei. I pu i pate, kei ciangin lam mahmah lai. I Sunday tangte in ni guk sung na sem a, ni sagih ni tawlngak ni hi ci uh ahi ve. Tedim biakinnpi ah Khup Topate hong pai lai-in, Sia Kam Khua Thangte, Sia Mang Hau Gote, tuate in Sunday a tan cil laite un ni guk sung na sem a, ni sagih ni na tawlngak ci uh ahi aw. Ahi hangin bang kum hiam khat ciang Sunday ni, ni sagih ni hi lo, ni masa pen ni ci-a Seven Day ten Lai Siangtho sungah hong tangko uh ciang a khel nop loh man uh a, ngaihsun in ah, Pentecost pawi pen Sunday aw, Jesu thawh pen Sunday. Tua ahih manin ci-in a pawlpi mite khemna a siaten, Reverend ten, Doctor lianpipi ten a zuau phuakin maw, Jesu thawh mana kitang hi, Pentecost pawi hanga kitang hi, ci uh ahi aw. A zuau ahi ve, hong khem ahi ve. Lai Siangtho sungah i tan nading khat bek om lo. Mangmuhna lian 1 a neu 10 ah, Topa ni-in ci ahi ve. Topa in ni khat nei. Tua Topa ni pen Sunday khawng ci mawkmawk, zuaupi, a thei lo ahih kei leh a zuaupi. Tua Mangmuhna lian 1 a neu 10 ah Topa ni a cih pen Topa in ni khat nei mah e. Mun tampi ah kimu thei e. Isaiah 58 a neu 13 bangah, Topa in ni sagih ni, ka ni siangtho ni-in note tawlnga in na om uh leh thupha kong pia ding hi ci kei maw. Tua manin hih takah hih Sunday a man lopi pen Sabbath tanga hong tawisang ni uh ciang, mi tampi takin vantungmi, Mangmuhna 18 ah vantungmi hong kumsuk dinga leitung khempeuh tan ding hi. Tua banga hong sangtawi ni uh ciang, thuman a umten a si a nai uh tawh a luangkhamin thuman hong tangko dingin, tua pen hanga leitung khempeuh tan a ci ve. Mangmuhna 18 a neu 1 le 2 ah maw, leitung khempeuh hong tang ahi ve. Thuman hong kitel khin ta, na zuih nop le zuih ding, na zuih nop kei zuih lo ding, nang khentat ding e, i khentatna a kibat lo ding lauhuai. I theih kibang, i muh kibang, man i sakdan kibang, ahi hanga i khentatna kibang lo thei maw, lauhuai maw. Lot te innkuan zong hong taikhiat uh ciang a khentatna uh kibang lo ahih teh bang ci, a zi pen ci khuam suak kik ahi ve. In hih nambat 666 i cih pen vantungmi khet ding hi in, nang le mihing khet ding hi lo, kumpite khet ding peuh hi lo, biakna makaite khet ding peuh hi lo, mihing mit muh ding zong hi lo, mihing in mu lo lo ding na hi aw. Na mit muh dinga hong kikhen pen nambat 666 hi lo ahi aw. Gaimawna ka om lai-in ka lawmte khat a nam mawtaw hong lei in a nambat 666 keng bawlin, nang ah na mawtaw sapi nambatna hi ta lo maw ci, hong accident sawnsawn. Tuate hi lo. ID card a khawngte, credit card a, debit card a, 666te khawng hi lo. Nang deihtelna tawh Pope thu mang ning, kumpite thu mang ning, na ci-a na teelna pen vantungmi in thei-in hong tum ding ahi a. Ka si zongin ka sih le ka sih thuman zui ning na cih leh Pasian in Ama vantungmi in Pasian sil hong tum ding ahi maw? Tua pen thupi mahmah. Mi tampi takin tel lo. Hia, Pasian thugen tampi takin nambat 666 a ut a nuamin gen. Tel lo ahi ve. Nang zong na tel nop leh na ngai lecin, Lai Siangtho sungah a ciamtehna a khen ding pen kua e? Khampi nui kua e? Ok, vantungmi maw, a ciamteh ding vantungmi ahih leh vantungmi khet bel mu kei ni, nang le kei in maw? Tua manin nambat 666 pen a khen ding vantungmi hehpihna kongkhak ma deuh hi ding. Mangmuhna 18 a neu 1 le 2 a, vantungmi leilak a hong tun ciang lei khempeuh tan, guah nunung zuk khit ciang, guah nunung zu ding, thu um mite in sihna hong thuak ding uh ahi ve. Tua sihna hong thuak khit ciangin thuzuau hilhsiate zuauna teng khempeuh kipholak ding, a zuaupi uh ahihna hong kilang ding, a pawlpi mite uh khem zo nawn lo dingin amau deihtelna tawh si zaw dingin Topa tawh maw, ahih kei leh um mah tawng mah tilah sawng ciai ciang kumpite thu mang phot dingin a muh lohna Pasian thu mang khiankhian ding ci maw? Nang koi teel, nang koi teel, na teel penpen, na teel khit ciang, na khensat khit ciang, vantungmi in hong tum ding. Lei thei lo, zuak thei lo cih lel bel tun zong a om khin ve. Debit card pua kei leh teh Walmart ah na tampi tak om hang, na lei thei lo pi hi. Credit card, debit card na neih kei leh na thei, na nei thei lo pi hi. Maw, tua khit takteh hih takah i zato khawng i pai teh, zato khawng i pai teh, ticket khat hong matsak phot loin COVID-19 nei kha lecin ci-in hong hih thei lo pi. Tampi tak lei thei lo, zuak thei lo cih pen tu nangawn a a om ahi ve. Ahi hang tua pen sapi ciaptehna hi lo ahi ve. Sapi ciaptehna cih pen nang deihtel tawh na khentat leh bek. Mi hong khentatsak hi lo, nang na khentat khit teh, nang khentatna tungtawna vantungmi in hong tum ding hi. A kitel hia guai? Kitel in um in. Hih nambat 666 pen thuneu tawh kipat hang, thuneu het lo ahih manin i limtakin na theih sawm un. Bang hang hiam cih leh dawimangpa in khemna hong nei in maw, in a nambat 666 taktak i ngah cianga zong a kilau lo ding e. Ahi lo khat hong lausak e na ci na. Tu laitak hong lausak in microchip hong guang leh i guang mah a de aw. Hin microchip hong guan pen sapi ciaptehna hi ding ahih ciang, tu laitak a COVID-19 i kakuaisi zong nambat 666 hi a ci aw bang aw om mang maw? Hehpih huai ahi aw tuate. Tua manin tuate hi lo, ute naute, khem in om kei uh, khangno teng maw? No tengin na lawmte kiangah gen uh. Dawimangpa khemsa in om kei ni ei. I maw, nambat 666 pen maw, nang khentat tawh, nangma khentatna tawh, Pasian ka si zongin Pasian deihna bang mang ning na ci hiam? Ahih kei leh kumpite muhna amau thu mang phot ning, amau muh loh kalin Pasian thu mang ning na ci hiam? Tua tegel nang khensat tawh nambat 666 ngah ding, nang khensat tawh Pasian ciaptehna ngah ding. Tua teng ci ni ei, dot nop a om lai leh lah dong. Tua hi kei leh, Pasian in ei omna tekah tua i gennate khempeuh na na hopsak un la maw. Pasian in thupha hong pia hen aw le, a kik ciang kimu kik ni aw.